Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, nous allons plonger dans le 5e livre des Châtiments de Victor Hugo, intitulé La clope pâte. Ce livre est un cri de révolte contre l'injustice et la tyrannie. Hugo y utilise des métamorphoses puissantes et des images frappantes pour dénoncer les abus de pouvoir et les souffrances des opprimés. Préparez-vous à explorer des poèmes bouleversants et engagés qui résonnent encore aujourd'hui par leur force et leur pertinence. Premier poème, Le sacre sur l'air de Malbrook. Dans l'affreux cimetière, Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Dans l'affreux cimetière, frémit le nénuphar. Casting lève sa pierre. Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Casting lève sa pierre dans l'arbre de Clamart. Écrit et vocifère, Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Écrit et vocifère, je veux être César. Cartouche en son suaire, Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Cartouche en son air suaire, s'écrie ensanglanté, je veux aller sur terre. Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Je veux aller sur terre pour être majesté. Mingra monte à sa chair. Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Mingra monte à sa chair et dit sonnant le glace, je veux dans l'ombre où j'erre. Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Je veux dans l'ombre où j'erre avec mon coutelas. Être appelé mon frère, Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Être appelé mon frère par le czar Nicolas. Palman dans l'Auxerre, Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Palman dans l'ossuaire s'éveille en fureur. Dit à Mandrin qu'opère, Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Dis à Mandrin, compère, je veux être empereur. Je veux, dit Lacenaire, Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Je veux, dit Lacenaire, être empereur et roi. Et Soufflard des Blotaires, Paris tremble et douleurs, aux douleurs, aux misères. Au lieu de cette bière, je veux le Louvre, moi. Ainsi, dans l'œuvre poussière, Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Ainsi, dans leur poussière, parlent les chenapans. Ça, dit Robert Macaire, Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Ça, dit Robert Macaire. Pourquoi ces cris de paon? Pourquoi cette colère? Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Pourquoi cette colère? Ne sommes-nous pas rois? Regardez le Saint-Empire, le Saint-Père. Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Regardez le Saint-Père portant sa grande croix. Nous, sacs, tous ensemble, Paris tremble, aux douleurs, aux misères. Nous, sacres, tous ensemble, dans Napoléon III. Deuxième poème, chanson. Un jour, Dieu sur sa table jouait avec le diable, du genre humain haï. Chacun tenait sa carte, l'un jouait Bonaparte et l'autre Mastaï. Un pauvre abbé bien mince, un méchant petit prince, polisson hasardeux, quel enjeu pitoyable. Dieu fit que le diable les gagna tous les deux. Prends, cria Dieu le Père, tu ne sauras qu'en faire. Le diable dit, erreur. Il ricana sous cap, il fit de l'un un pape, de l'autre un empereur. Troisième poème, le manteau impérial. Oh, vous dont le travail est joie, vous qui n'avez pas d'autre proie, que les parfums soufflent du ciel, vous qui fuyez
quand vient décembre, vous qui dérobez aux fleurs l'ombre, pour donner aux hommes le miel. Chaste buveuse de rosée, qui, pareil à le poser, visitez le lys du couteau, au sort des corolles vermeilles, fille de la lumière abeille, envolez-vous de ce manteau. Ruez-vous sur l'homme guerrière, ô généreuse ouvrière, vous le devoir, vous la vertu, aile d'or et flèche de flamme, tourbillonnez pour cet infâme, dites-lui, pour qui nous prends-tu? Maudits, nous sommes les abeilles, des chalets embragés de treilles, notre ruche orne le fronton, nous voulons dans l'azur éclose, sur la bouche ouverte des roses, et sur les lèvres de planton. Ce qui sort de la fange y rentre, va trouver Tibère en son antre, et Charles IX sur son balcon, va sur ta pourpre, il faut qu'on mette, non les abeilles de Limette, mais les seins noirs de Montfaucon, et percez le tout ensemble. Faites honte au peuple qui tremble, aveuglez l'immonde trompeur, acharnez-vous sur lui, farouche, à qu'il soit chassé par les mouches, puisque les hommes en ont peur. 4e poème, tout s'en va. La raison, moi je me sauve. Le droit, adieu je m'en vais. L'honneur, je m'exile. Alceste, je vais chez les Hirons leur demander asile. La chanson, j'émigre. Je ne puis souffler mot, s'il vous plaît, dire un refrain sans être empoigné au collet par les sergents de ville, affreux, drôles, livides. Une plume, personne n'écrit plus, les encriers sont vides. On dirait d'un pays moghol, russe ou persan. Nous n'avons plus ici que faire, allons-nous-en. Mes sœurs, je quitte l'homme et je retourne aux oies. La pitié, je pars, vainqueur, sanglant, je vous laisse à vos joies. Je vole vers Cayenne, où j'entends de grands cris. La Marseillaise, j'ouvre mon aile et je vais rejoindre les proscrits. La poésie, oh, je pars avec toi, pitié, puisque tu saignes. L'aigle, quel est ce perroquet qu'on met sur vos enseignes? Français, de quel égout sort cette bête-là? Aigle, selon Cartouche et selon Loyola, il a du sang au bec. Français, mais c'est le vôtre. Je regagne les montes, je ne vais qu'avec l'autre. Les rois à ce félon peuvent dire merci. Moi, je ne connais pas ce Bonaparte-ci. Sénateur, courtisan, je rentre aux solitudes. Vivez dans le coac et dans les turbitudes. Soyez vil, vautrez-vous sur les cieux rayonnants. La foudre, je remonte avec léger aux nuages tonnantes. L'heure ne peut tarder, je vais attendre un ordre. Une lime, puisqu'il n'est plus permis qu'aux vipères de mordre, je pars, je vais couper les fers dans les pontons. Les chiens, nous sommes remplacés par les préfets, pardon. La concorde, je m'éloigne, la haine est dans le cœur sinistre. La pensée, on n'échappe aux frissons que pour choir dans les cultes. Il semble que tout meurt et que de grands ciseaux vont jusque dans les cieux couper l'aile aux oiseaux. Toute clarté s'éteint, tous ces hommes funestes. Ô France, je m'enfuis et je pleure. Le mépris, je reste. 5e poème. Ô drapeau de Wagram, ô pays de Voltaire. Ô drapeau de Wagram,
Ô pays de Voltaire, puissance, liberté, vieil honneur militaire. Principe, droit, pensée, ils font en ce moment de toute cette gloire un vaste épaisement. Toute leur confiance est dans leur petitesse. Ils disent, se sentant d'une chétive espèce, bah, nous ne pesons rien, régnons les nobles cœurs. Ils ne savent donc pas, ces pauvres nains vainqueurs, sauter sur le pavois du fond d'une caverne, que lorsque c'est un peuple illustre qu'on gouverne. Un peuple en qui l'honneur résonne et retentit, on est d'autant plus lourd que l'on est plus petit. Est-ce qu'ils vont changer? Est-ce là notre compte? Ce pays de lumière en un pays de honte? Il est dur de penser, c'est un souci profond, qu'ils froissent dans le cœur sans savoir ce qu'ils font. Les instincts les plus fiers et les plus vulnérables. Ah, ces hommes maudits, ces hommes misérables, éveilleront enfin quelques rébellions, à force de courber la tête du lion. La bête est étendue à terre et fatiguée, elle sommeille au fond de l'ombre reléguée. Le mufle fauve et roux ne bouge pas. D'accord, c'est vrai, la patte énorme et monstrueuse d'or, mais on l'excite assez pour que la griffe sorte. J'estime qu'ils ont tort de jouer de la sorte. 6e poème. On est Tibère, on est Judas, on est Dracon. On est Tibère, on est Judas, on est Dracon, et l'on a l'embessa n'ayant plus Montafaucon. On forge pour le peuple une chaîne, on enferme. On exile, on proscrit le penseur libre et ferme. Tout succombe, on comprime hélas, espoir, regret. La liberté, le droit, l'avenir, le progrès. Comme faisaient ces gens, comme fit Louis XI, avec des lois de fer et des juges de bronze. Puis, c'est bien, on s'endort et le maître joyeux dit, l'homme n'a plus d'âme et le ciel n'a plus Dieu. Ô rêve de tyran, l'heure fait le temps marche, le grain croît dans la terre et l'eau coule sous l'arche. Un jour vient où ces lois de silence et de mort se rampant tout à coup comme sous un effort. Se rouvrent à grand bruit des portes mal fermées, emplissent la cité de torches enflammées. 7e poème. Les grands corps de l'État. Ces hommes passeront comme un ver sur le sable. Qu'est-ce que tu ferais de leur sang méprisable? Le dégoût rend clément. Retenons la colère âpre, ardente, électrique. Peuple, si tu m'en crois, tu prendras une trique au jour du châtiment. Au-dessous Louc, de burlesques cantonades, ô duc de Trou-Bonbon, marquis de Cassonade, sauteneur de Larron, vous dont la poésie, ou sublime ou mordante, ne sait que faire, gueux, trop grotesque pour Dante, trop sanglante pour Scarron. Ô jongleur noir par l'âme et par la servitude, vous vous imaginez un lendemain trop rude, vous êtes trop tremblant, vous croyez qu'on en veut dans l'exil où nous sommes, à cette époque qui fait qu'on vous prend pour des hommes. Calmez-vous, nègre blanc. Commis, j'en conviens, eut ce cœur de roche, de faire asseoir trop plomb sur la peau de baroche, au fond d'un temple peu long. Il criait, cet autre est pire, qu'on l'étrangle. Et j'en conviens encore, fait asseoir des langles sur la peau de trop plonge. Cambis était stupide et digne d'être auguste, comme s'il suffisait pour qu'un être soit juste, sans vice, sans orgueil, pour qu'il ne soit pas traître à la loi, ni transfurge, que d'une peau de tigre et d'une peau de juge, on lui fasse un fauteuil. Toi, peuple, tu diras, ces hommes se ressemblent. Voyons les mains,
et tous trembleront comme tremblent les loups pris au filet. Bon, les uns ont du sang, qu'on baigne, on les écroue à la chaîne, mais ceux qui n'ont que de la boue, tu leur diras valet. La loi râlait, ayant en vain crié moins fort. Vous avez partagé les habits de la morte, par César achetés. De tous nos droits livrés, vous avez fait des ventes. Toutes ces trahisons ont trouvé pour servantes toutes vos lâchetés. Allez, fuyez, vivez, pourvu que, mauvais prêtre, mauvais juge, on vous voit, on vous trouve disparaître, rampant sur vos genoux, et qu'il ne reste rien sous les cieux que Dieu dort, sous le splendide azur où se lève l'aurore. Rien de pareil à vous. Vivez, si vous pouvez, la propre est votre asile. Vous aurez à jamais, toi, cardinal Basile, toi, sénateur Crispin, de quoi boire et manger dans vos fuites lointaines. Sur le mépris se boit comme l'eau des fontaines, si la honte est du pain. Peuple, alors nous prendrons au Calais tous ces drôles, et tu les jetteras dehors par les épaules, à grands coups de bâton. Et dans le Luxembourg, blanc sous les branches d'arbres, vous nous approuverez de vos têtes de marbre, ô Ligure, ô coton. Citoyens, le néant par ses laquais se rouvre, qu'importe aux citoyens l'abjection les couvre, de son manteau de plomb, qu'importe que le soir un passant solitaire, voyant un récurreur d'égout sorti de terre, dise tiens, c'est trop plomb. Qu'importe que roué sur le pont neuf se carre, que baroche des langles, et quittant leur cimar, prennent des tabliers qui s'offrent pour 3 sous oubliés, quoique infâmes, et qu'ils aillent, après avoir sali leur âme, nettoyer vos souliers. 8e poème. Le progrès, calme et fort, et toujours innocent. Le progrès, calme et fort et toujours innocent, ne sait pas ce que c'est que de verser le sang. Il règne, conquérant des armées, quoi qu'on fasse, de la hache et du glaive, il détourne sa face. Car le doigt éternel écrit dans le ciel bleu que la terre est à l'homme et que l'homme est à Dieu, car la force invisible est la force impalpable. Peuple, jamais de sang, vertueux ou coupable, le sang qu'on a versé monte des mains au front, quand sur une mémoire indélébile à front, il jaillit plus d'espoir cette fatale goutte. Fini par la couvrir et la dévorer toute, il n'est pas dans l'histoire une tache de sang, qui sur le noir bourreau n'aille s'élargissant, sachant le bien, la honte et le meilleur tombe. Le même homme sur qui son crime enfin retombe, sort sanglant du sépulcre et fougueux du mépris. Le bagne dédaigneux sur les coquins flétris se ferme et tout est dit, l'obscur tombeau se rouvre. Qu'on le fasse profond et mûr, qu'on le couvre d'une dalle de marbre et d'un plafond massif. Quand vous avez fini, le fantôme pensif lève du front de pierre et lentement se dresse. Mettez sur ce tombeau toute une forteresse, tout un monde de granit, impénétrable et sourd. Le fantôme n'est plus fort que le granit n'est lourd. Il soulève ce mont comme une feuille morte. Le voici, regardez, il sort. Il faut qu'il sorte, il faut qu'il aille et marche et traîne son linceul. Il surgit devant vous dès que vous êtes seul. Il dit, c'est moi, tout vent qui souffle vous la porte. La nuit, vous l'entendez qui frappe à votre porte. Les exterminateurs, avec ou sans le droit. Je le hais, mais surtout je les plains. On les voit à travers l'âpre histoire où les vrais seuls demeurent, pour s'être délivrés de leurs rivaux d'une heure. D'ennemis innocents ou même criminels, fuir dans l'ombre entourés de spectres éternels. 9e poème.
Le chant de ceux qui s'en vont sur mer. Adieu patrie, l'onde est en furie, adieu patrie, azur. Adieu maison traille aux fruits mûrs, adieu les fleurs d'or du vieux mur. Adieu patrie, ciel, forêt, prairie, adieu patrie, azur. Adieu patrie, l'onde est en furie, adieu patrie, azur. Adieu, fiancé au front pur, le ciel est noir, le vent est dur. Adieu patrie, Lise, Anna, Marie, adieu patrie, azur. Adieu patrie, l'onde est en furie, adieu patrie, azur. Notre œil que voile un deuil futur, va du flot sombre au sort obscur. Adieu patrie, pour toi mon cœur prie, adieu patrie, azur. 10e poème à un qui veut se dépêcher. 1. Maintenant il se dit, l'empire en chancelant, la victoire est peu sûre, il cherche à s'en aller, furtif et reculant, reste dans la mesure. Tu dis le plafond croule et ils vont, si l'on me voit, empêcher que je sorte. N'osant rester ni fuir, tu regardes le toit, tu regardes la porte. Tu mets timidement la main sur le verrou, reste en leur rang funèbre, reste sur la loi qui ont enfui en un trou et là dans les ténèbres. Reste, allez là, le flanc percé de leur couteau. Gisante et sur sa bière, ils ont mis une dalle, un pan de ton menton. Et pris sous cette pierre, pendant qu'à l'Élysée on fête en pleine d'un sang, on chante, on déblatère. Qu'on oublie et qu'on rit, toi tu pâlis, tu sens ce spectre sous la terre. Tu ne t'en iras pas, quoi, quitter leur maison et fuir leur destinée, quoi, tu voudrais trahir jusqu'à la trahison, elle-même indignée. Quoi, tu veux renier ce larron au front bas, qui t'admire et t'honore, quoi, Judas, pour Jésus, tu veux pour Barabbas être Judas encore. Les mensonges. Quoi, tu n'as pas tenu l'échelle à ce fripon, en pleine connivence? Le sac de ces voleurs ne fut-il pas, répond, cousu par toi d'avance? Les mensonges, la haine au dard froid et visqueux, habitent ce repère. Tu t'en vas, de quel droit, étant plus renard qu'eux, et plus qu'elle vipère. 2. Quand l'Italie en deuil dressa du Tibre au Pô son drapeau magnifique, quand ce grand peuple, après s'être couché troupeau, se leva république, c'est toi quand Rome au fer jeta les cris d'espoir, toi qui brisas son aile. Toi qui fus retombé l'affreux capuchon noir sur sa face éternelle. C'est toi qui restauras Montroug et Saint-Achol, école dégradée, où l'on met à l'esprit frémissant un linceul, un bâillon aux idées. C'est toi qui, pour progrès rêvant l'homme animal, livra l'enfant victime, aux jésuites laxifs, sombre amante du mal, en rude devant le crime. Ô pauvres chers enfants qu'on nourrit de leur lait et qu'on berçait nos femmes. Ces blêmes osseilleurs ont pris dans leur filet toutes vos douces âmes. Et là, ce triste oiseau, sans plume sur la chair, rongé de lèpre immonde, qui rampe et qui se meurt dans leur cage de fer, c'est l'avenir du monde. Si nous les laissons faire, on aura dans 20 ans, sous les cieux que Dieu dore, une France aux yeux ronds, au regard clignotant, qui haïra l'aurore. Ces noirs magiciens, ces jongleurs tortueux, dont la fraude est la règle, pour en faire sortir le hibou monstrueux, ont volé l'œuf de l'aigle. 3.
Donc, comme les Basquirs sur Paris étouffé, et comme les Croates, créateurs du néant, vous avez trompé dans vos haines béates. Et vous êtes joyeux, vous, constructeurs savants, des préjugés sans nombre, qui, pareils à la nuit, versez sur les vivants des urnes pleines d'ombre. Vous courez saluer le nain Napoléon, vous dansez dans l'anguille, ce grand siècle est souillé, c'était le Panthéon, et c'est le Tabagui. Et vous dites, c'est bien, vous sacrez parmi nous, César au nom de Rome, l'assassin qui, la nuit, se met à deux genoux sur le ventre d'un homme. Ah, malheureux, louez César qui fait trembler, adorez son étoile, vous oubliez le Dieu vivant qui peut romber les cieux comme une étoile. Encore un peu de temps, et ceci tombera, Dieu vengera sa cause, les villes chanteront, le lieu désert sera, joyeux comme une rose. Encore un peu de temps, et vous ne serez plus, et je viens vous le dire, vous êtes les maudits, nous sommes les élus. Regardez nous sourire. Je le sais, moi qui vis au bord du gouffre amer, sur les rocs contenaires, moi qui passe mes jours à contempler la mer, pleine de sourdes tonnerres. 4. Toi, leur chef, sois leur chef, c'est là ton châtiment. Sois l'homme des discordes. Ces fourbes ont saisi le genre humain dormant et l'ont lié de cordes. As-tu voulu défaire, épouvantable affront, les âmes que Dieu crée? Eh bien, frissonne et pleure, atteins toi-même au front, par ton œuvre exécrée. À mesure que vient l'ignorance et l'oubli, et l'erreur qu'elle amène, à mesure qu'aux ceux des croix soleil pâlit, l'intelligence humaine, et que son jour s'éteint, laissant l'homme méchant, au plus froid que les marbres, votre onde, ô maudit, grandit comme au couchant, grandit l'ombre des arbres. 5. Oui, reste seul apôtre, oui, tu l'as mérité. C'est là ta peine énorme. Regarde en frémissant dans la postérité ta mémoire difforme. On voit, louche recteur, des vieux partis hurlants, qui ment et qui t'emportent, pendre à des noirs discours comme à des clous sanglants, toutes les grandes mortes. La justice, la foi, bel ange souffleté par la goule pâle, la vérité fermant les yeux, la liberté, échevelée et pâle, et ces deux sœurs, hélas, nommèrent toutes deux, Rome qu'on pleure, je nomme, et la France sur qui raffinit d'eux coule le sang de l'homme. Homme fatal, l'histoire en ses enseignements te montrera dans l'ombre comme on montre un gibet entouré d'ossements sur la colline sombre. 11e poème, Pauline Roland. Elle ne connaissait ni l'orgueil ni la haine. Elle aimait, elle était pauvre, simple et sereine. Souvent le pain qui manque abrégeait son repas. Elle avait 3 enfants, ce qui n'empêchait pas qu'elle ne se sentît mère de ceux qui souffrent. Les noirs événements qui dans la nuit s'engouffrent, les flux et reflux, les abîmes béants, les nains sapant sans bruit l'ouvrage des géants, et tous nos malfaiteurs inconnus ou célèbres, ne l'épouvantaient point derrière ces ténèbres. Elle apercevait Dieu construisant l'avenir, elle sentait sa foi sans cesse rajeunir, de la liberté sainte attisait les flammes, elle s'inquiétait des enfants et des femmes, elle disait tantôt la main aux travailleurs, la vie est dure ici, mais ce sera bon ailleurs. Avançant, elle allait, partant de l'un à l'autre. L'espérant était une espèce d'apôtre, que Dieu, sur cette terre où nous gémissons tous, avait fait mère et femme afin qu'il fût plus doux. L'esprit le plus farouche aimait sa voix sincère, tendre à le visiter sous leur toit de misère,
tous ceux que la famine ou la douleur abat, les malades pensifs gisant sur leur grabat, la mansarde où languine l'indigence morose, quand par hasard moins pauvre elle avait quelque chose, elle le partageait à tous comme une sœur. Quand elle n'avait rien, elle donnait son cœur. Calme et grande, elle aimait comme le soleil brille. Le genre humain pour elle était une famille. Comme ses 3 enfants étaient l'humanité, elle criait progrès, amour, fraternité. Elle ouvrait aux souffrants des horizons sublimes. Quand Pauline Roland eut commis tous ses crimes, les sauveurs de l'Église et de l'ordre la prit, et l'a mis en prison, tranquille, elle sourit, car l'éponge de fiel plaît à ses lèvres pures. 5 mois, elle subit le contact des souillures, l'oubli, le rire affreux des vives, le bourreau, et le pain noir qu'on jette à travers les barreaux, édifiant les geôles au mal habitué, enseignant la voleuse à la prostituée. Ces 5 mois écoulés, un soldat, un bandit, dont le nom souillerait sévère vint à lui dit: soumettez-vous sur l'heure au règne qui commence, reniez votre foi, sinon pas de clémence. L'Ambessa choisit, elle dit l'Ambessa. Le lendemain, la grille en frémissant grinça, et l'on vit arriver un fourgon cellulaire. Ah, voici l'Ambessa, dit-elle sans colère. Elles étaient plusieurs qui souffraient, par le droit de la même prison, le fourgon trop étroit ne put les recevoir dans ces cloisons infâmes, et l'on fit traverser tout Paris à ces femmes, bras dessus, bras dessous, avec les agoursins, ainsi que des voleurs et que des assassins. Bagne d'Afrique, enfer Cassoudé, Ribérol, oh la pitié sanglote et manque de parole. Une femme, une mère, un esprit, ce fut là, que malade, accablé et seul on l'exila. Le lit de champ, le froid et le champ, la famine, le jour, l'affreux soleil et la nuit, la vermine, les verrous, le travail, sans repos, les affronts. Rien ne plia son âme, elle disait souffrons. Souffrons comme Jésus, souffrons comme Socrate. Captive, on la traîna sur cette terre ingrate. Et là, c'est quoi qu'un ciel torride l'écrasa? On la faisait marcher à pied comme un forçat. La fièvre la rongeait, sombre pâle amaigrie. Le soir, elle tombait sur la paille pourrie, et de la France au fer murmurait le doux nom. On jeta cette femme au fond d'un cabanon. Le mal brisait sa vie et grandissait son âme. Grave, elle répétait, il est bon qu'une femme, dans cette servitude et cette lâcheté, meure par la justice et par la liberté. Voyant qu'elle râlait, sachant qu'ils rendront compte, les bourreaux eurent peur, ne pouvant avoir honte. Et l'homme de décembre abrégea son exil. Puisque c'est pour mourir qu'elle rentre, dit-il. Elle ne savait plus ce que l'on faisait d'elle. L'agonie à Lyon la saisit, sa prunelle. Comme la nuit se fait quand baisse le flambeau, devint obscure et vague, et l'ombre du tombeau se leva lentement sur son visage blême. Son fils pour recueillir à cette heure suprême, du moins son dernier souffle et son dernier regard, accourut, pauvre mère, il arriva trop tard. Elle était morte, morte à force de souffrance, morte sans avoir su qu'elle voyait la France, et les doux ciels natal aux rayons réchauffants, morte dans le délire en criant mes enfants. On n'a pas même osé pleurer à ses obsèques. Elle dort sous la terre, et maintenant évêque, debout, la mitre au fond dans l'ombre du saint lieu, crachez vos tédums à la face de Dieu. 11e poème, le plus haut attentat que puisse faire un homme. Le plus haut attentat que puisse faire un homme, c'est de lier la France ou du garrotter Rome. C'est, quel que soit le lieu, le pays, la cité, d'ôter l'âme à chacun, à tout la liberté. Dans la curie Auguste,
entrer avec l'épée, assassiner la loi dans son temple frappé, mettre au fer tout un peuple et au crime odieux, que Dieu calme et rêveur ne quitte pas des lieux. Dès que ce grand forfait est commis, point de grâce, la peine au fond des cieux, lente mais jamais lasse, se met en marche et vient son regard est serein. Elle tient sous son bras son fouet au clou d'Araï. 13e poème, l'expiation. 1. Il neigeait, on était vaincu par sa conquête. Pour la première fois, l'aigle baissait la tête. Sombre jour, l'empereur revenait lentement, laissant derrière lui brûler Moscou fumant. Il neigeait, l'âpre hiver fondait en avalanche. Après la plaine blanche, une autre plaine blanche. On ne connaissait plus les chefs ni le drapeau. Hier la grande armée et maintenant troupeau. On ne distinguait plus les ailes ni le centre. Il neigeait. Les blessés s'abritaient dans le ventre. Des chevaux morts au seuil des bivouacs désolés. On voyait des clairons à leur poste gelés, restés debout en sel et muets blancs de givre, collant leur bouche en pierre aux trempettes de cuivre. Boulets, mitrailles, abus, mêlés aux flocons blancs, pleuvaient les grenadiers surpris d'être tremblants, marchaient pensifs la glace à leurs moustaches grises. Il neigeait toujours, la froide bise sifflait sur le verglas dans des lieux inconnus. On n'avait pas de pain et l'on allait pieds nus. Ce n'était plus des cœurs vivants, des gens de guerre, c'était un rêve errant dans la brume, un mystère. Une procession d'ombres sur le ciel noir, la solitude vaste, épouvantable à voir. Partout apparaissait muette vengeresse. Le ciel faisait sans bruit avec la neige épaisse. Pour cette immense armée, un immense linceul, et chacun se sentant mourir, on était seul. Sortira-t-on jamais de ce funeste empire? Deux ennemis, le czar, le nord est pire. On jetait les canons pour brûler les effluves, qui se couchaient, mouraient, groupe morne et confus, ils fuyaient, le désert dévorait le cortège. On pouvait, à des plis qui soulevaient la neige, voir que les régiments s'étaient endormis là. Ô chute d'Hannibal, lendemain d'Attila, fuyards blessés, mourants, caissons, brancards, civières, on s'écrasait au pont pour passer les rivières. On s'endormait 10 000, on se réveillait 100. Ney que suivait naguère une armée à présent, s'évadait disputant sa montre à 3 cosaques. Toutes les nuits qui vivent, alerte, assaut, attaque, ces fantômes prenaient leurs fusils et sur eux, ils voyaient se ruer effrayants ténébreux, avec des cris pareils aux voix des vautours chauves, d'horribles escadrons, tourbillons d'hommes fauves. Toute une armée ainsi dans la nuit se perdait. L'empereur était là, debout qui regardait. Il était comme un arbre en proie à la cognée. Sur ses gens, grandeur jusqu'à leur épargner. Le malheur, bûcheron sinistre, était monté. Et lui, chêne vivant, par la hache insulté, tressaillant sous le spectre aux lugubres revanches, il regardait tomber autour de lui ses branches. Chefs, soldats, tous mouraient, chacun avait son tour, tandis qu'environnant sa tente avec amour, voyant son ombre aller et venir sur la toile, ceux qui restaient, croyant toujours à son étoile, accusaient le destin de lèse-majesté. Lui se sentit soudain dans l'âme épouvantée, stupéfait du désastre et ne sachant que croire. L'empereur se tourna vers Dieu, l'homme de gloire. Trembla Napoléon, comprit qu'il expiait quelque chose peut-être, et, livide inquiet,
Devant ces légions sur la neige semée, est-ce le châtiment, dit-il, Dieu des armées? Alors, il s'entendit appeler par son nom, et quelqu'un qui parlait dans l'ombre lui dit non. 2. Waterloo, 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 mort de plaine. Comme une onde qui bout dans une urne trop pleine, dans ton cirque de bois, de couteaux, de vallons, la pâle mort meulait les sombres bataillons. D'un côté c'est l'Europe et de l'autre la France. Choc sanglant des héros, Dieu trompait l'espérance. Tu désertais, victoire et le sort est hélas. Oh, Waterloo, je pleure et je m'arrête, hélas, car ces derniers soldats de la dernière guerre furent grands. Ils avaient vaincu toute la terre, chassé 20 rois, passé les Alpes et le Rhin, et leur âme chantait dans les clairons d'un Rhin. Le soir tombé, la lutte était ardente et noire. Il avait l'offensive et presque la victoire. Il tenait Wellington, oculé sur un bois, sa lunette à la main, il observait parfois le centre du combat, point obscur où tressaille la mêlée effroyable et vivante broussaille, et parfois l'horizon, sombre comme la mer. Soudain, joyeux, il dit « Grouchy, c'était Blücher ». L'espoir songeant de camp, le combat changea d'âme. La mêlée en hurlant grandit comme une flamme. La batterie anglaise écrasa nos carrés. La plaine où frissonnaient les drapeaux déchirés ne fut plus dans les cris des mourants qu'on égorge qu'un gouffre flamboyant, rouge comme une forge, gouffre où les régiments, comme des pans de murs, tombaient ou se couchaient comme des épis mûrs. Les hauts tambours majors, au panache énorme, où l'on entrevoyait des blessures difformes, carnage affreux, moment fatal, l'homme inquiet sentit que la bataille entre ses mains pliait. Derrière un mamelon, la garde était massée. La garde, espoir suprême et suprême pensée. Allons, faites donner la garde, cria-t-il, et lancier grenadier aux guettes des coutilles, dragons que Rome eût pris pour des légionnaires, cuirassiers, canonniers qui traînaient des tonnerres, portant le noir colbac ou le casque poli, tous ceux de Friendland et ceux de Rivoli, comprenant qu'ils allaient mourir dans cette fête, saluèrent leur Dieu debout dans la tempête. Leur bouche d'un seul cri dit « Vive l'empereur !» Puis, à pas lents, musique en tête s'enfurèrent, tranquilles, souriant à la mitraille anglaise. La garde impériale entra dans la fournaise. Hélas, Napoléon, sur sa garde penché, regardait, et sitôt qu'ils avaient débouché, sous les sombres canons crachant des jets de sombre, voyait l'un après l'autre, en cet horrible gouffre, fondre ses régiments, ses granites et d'acier, comme fond une cire au soufre d'un brasier. Ils allaient, l'arme au bras, front haut, grave, stoïque. Pas un ne recula, dormait, mort héroïque. Le reste de l'armée hésitait sur leur corps et regardait mourir la garde. C'est alors qu'élevant tout à coup sa voix désespérée, la déroute géante à la face effarée, qui pâle épouvantant les plus fiers bataillons, changeant subitement les troupeaux en haillons, et de certains moments spectres faits de fumée se lèvent grandissante au milieu des armées. La déroute apparut aux soldats qui s'émeut, et se tordant les bras, cria « Sauf qui peut !» Sauf qui peut, affront, horreur, toutes les bouches, crier à travers champs, fous éperdus, farouches, comme si quelque souffre avait passé sur eux, parmi les lourds caissons et les fourgons poutreux, roulant dans les fossés, se cachant dans les seigles, jetant sa cosse
manteau, fusil, jetant les aigles. Sous les sabres prussiens, ces vétérans au deuil tremblaient, hurlaient, pleuraient, couraient en un clin d'œil. Comme s'envole au vent une paille enflammée, s'évanouit au bruit qui fut la grande armée. Et cette plaine hélas que l'on rêve aujourd'hui, vit fuir ceux devant qui l'univers avait fui. 40 ans sont passés et ce coin de la terre, Waterloo, ce plateau funèbre et solitaire, ce champ sinistre aux dieux mêlant dans tant de néant, tremble encore d'avoir vu la fuite des géants. Napoléon les vit s'écouler comme un fleuve, hommes, chevaux, tambours, drapeaux, et dans l'épreuve, sentant confusément revenir sans remords, levant les mains au ciel, il dit, mes soldats morts, moi vaincu, mon empire est brisé comme verre. Est-ce là le châtiment cette fois, Dieu sévère? Alors parmi les cris, les rumeurs, le canon, il entendit la voix qui lui répondait non. 3. Il croula, Dieu changea la chaîne de l'Europe. Il est au fond des mers que la brume enveloppe un roc hideux débris des antiques volcans. Le destin prit des clous, un marteau des carcans, saisit pas les vivants ce voleur de tonnerre, et, joyeux, s'en alla sur le pic conteneur, le cloué existant pour son rire moqueur. Le vautour Angleterre, il eut rangé le cœur. Évanouissement d'une splendeur immense, du soleil qui se lève à la nuit qui commence, toujours l'isolement, l'abandon, la prison, un soldat rouge au seuil, la mer à l'horizon, des rochers nus, des bois affreux, l'ennui, l'espace, des voiles s'enfuyant comme l'espoir qui passe. Toujours le bruit des flots, toujours le bruit des vents. Adieu, tente de pourpre aux panaches mouvantes. Adieu le cheval blanc que César éperonne. Plus que de tambours battant au chant, plus de couronnes. Plus de rois prosternés dans l'ombre avec terreur. Plus de manteaux traînant sur eux, plus d'empereurs. Napoléon était retombé Bonaparte. Comme un Romain blessé par la flèche du Parthe, saignant morne, il songeait à Moscou qui brûla. Un caporal anglais lui disait « Halte là !» Son fils aux mains des rois, sa femme au bras d'un autre, plus vil que le pourceau qui dans l'égout se vautre, son Sénat qu'il avait adoré l'insultait. Au bord des mers, à l'heure où la bise se tait, sur les escarpements croulant en noir décombre, il marchait, seul rêveur, captif des vagues sombres, sur les monts, sur les flots, sur les cieux tristes et fiers, l'œil encore ébloui des batailles d'hier. Il laissait sa pensée errer à l'aventure, grandeur, gloire au néant, calme de la nature. Les aigles qui passaient ne le connaissaient pas. Des rois, des guichetiers avaient pris un compas et l'avaient enfermé dans un cercle inflexible. Il expirait. La mort, de plus en plus visible, se levait dans sa nid et croisait à ses yeux, comme le froid matin d'un jour mystérieux. Son âme palpitait déjà presque échappée. Un jour enfin, il mit sur son lit son épée. Il se coucha près d'elle et dit « C'est aujourd'hui ». On jeta le manteau de Marengo sur lui. Des batailles du Nil, de Danube, du Tibre. Se pencher sur son front, il dit « Me voici libre ». Je suis vainqueur, je vois mes aigles accourir. Et comme il retournait sa tête pour nourrir, il aperçut un pied de la maison déserte, une seule œil, guettant par la porte entr'ouverte. Alors géant broyé sous le talon des rois, il cria « La mesure est comble cette fois, Seigneur, c'est maintenant fini, Dieu que j'implore. Vous m'avez châtié, la voix dit « Pas encore ». 4. Ô noir événement, vous fuyez dans la nuit, l'empereur mort tomba dans l'empire détruit. Napoléon alla s'endormir sous le sol,
Et les peuples alors de l'un à l'autre pôle, oubliant le tyran, s'éprirent du héros, les poètes marquant au front les rois bourreaux. Consolèrent pensifs cette gloire abattue, à la colonne veuve rendit sa statue. Quand on levait les yeux, on le voyait debout, au-dessus de Paris s'errant dominant tout. Seul le jour dans l'azur et la nuit, dans les astres, Panthéon au gravat, son nom sur vos pilastres. On ne regarda plus qu'un seul côté des temps, on ne se souvint plus que des jours éclatants. Cet homme étrange avait comme enivré l'histoire, la justice à l'œil froid disparut sous sa gloire. On ne vit plus qu'Élo, Ulm, Arcole, Austerlitz. Comme dans les tombeaux des Romains abolis, on se mit à fouiller dans ces grandes années. Et vous applaudissez, nation inclinée. Chaque fois qu'on tirait sur ce sol souverain, ou le consul de marbre, ou l'empereur d'airain. 5. Le nom grandit quand l'homme tombe, jamais rien de tel n'avait lui. Calme, il écoutait dans sa tombe la terre qui parlait de lui. La terre disait, la victoire a suivi cet homme en tout lieu. Jamais tu n'as vu, sombre histoire, un passant plus prodigieux. Gloire au maître qui dort sous l'herbe, gloire à ce grand audacieux, nous l'avons vu gravir, superbe, les premiers échelons des cieux. Il envoyait, âme acharnée, prenant Moscou, prenant Madrid, lutter contre la destinée, tous les rêves de son esprit, et chaque instant rentrant en lice, cet homme au gigantesque pas proposait quelques grands caprices à Dieu qui n'y consentait pas. Il n'était presque plus un homme, il disait grave en rayonnant, en regardant fixement Rome, c'est moi qui règne maintenant. Il voulait héros et symboles, pontife et roi, phare et volcan, faire du Louvre un Capitole, et le Saint-Cloud un Vatican. César, il le dit à Pompée, sois fier d'être mon lieutenant. On voyait luire son épée au fond d'un nuage tonnant. Il voulait, dans les frénésies de ses vastes ambitions, faire devant ses fantaisies agenouiller les nations. Ainsi qu'en une urne profonde, mêler race, langue, esprit, répandre Paris sur le monde, enfermer le monde en Paris. Comme Gyrus, dans Babylone, il voulut, sous sa large main, ne faire du monde qu'un trône et qu'un peuple du genre humain, et bâtir, malgré les huées, un tel empire sous son nom, que Jéhovah dans les nuées fut jaloux de Napoléon. 6. Enfin, mort triomphant, il vit sa délivrance, et l'océan rendit son cercueil à la France. L'homme, depuis 12 ans, sous le dôme sacré, reposé par l'exil et par la mort sacrée. En paix, quand on passait près du monument sombre, on se le figurait couronne au front dans l'ombre, dans son manteau semé d'abeilles d'or muet, couché sous cette voûte où rien ne remuait. Lui, l'homme qui trouvait la terre trop étroite, les sceptres en sa main gauche et l'épée en sa droite, à ses pieds sa grande aigle ouvrant l'œil à demi, et l'on disait c'est là que César endormit. Laissant dans la clarté marcher l'immense ville, il dormait confiant et tranquille. 7. Une nuit, c'est toujours la nuit dans le tombeau. Il s'éveilla, laissant comme un hideux flambeau d'étranges visions emplissant sa paupière. Des rires éclataient sous son plafond de pierre. Livide, il se dressa, la vision grandit. Ô terreur, une voix qu'il reconnut lui dit « Réveille-toi, Moscou, Waterloo, Sainte-Hélène, l'exil, les rois geôliers, l'Angleterre hautaine. Sur ton lit accouché, à ton dernier monument, sire, cela n'est rien, voici le châtiment. » La voix alors devint âpre, amère, stridente.
comme le noir sarcasme et l'ironie ardente. C'est le rire amer mordant un demi-dieu. Sire, on t'a retiré de ton panthéon bleu. Sire, on t'a descendu de ta beauté colonne. Regarde des brigands dont les seins tourbillonnent, d'affreux bohémiens, des vainqueurs de charniers, te tiennent dans leurs mains et te font prisonnier. À ton orteil d'airain, leurs pattes infâmes touchent, ils t'ont pris, tu mourus comme un astre se couche. Napoléon, le grand empereur tu régnais. Bonaparte, écuyer du cirque beauharnais. Te voilà dans leur rang, on talent te harnache. Ils t'appellent tout haut grand homme, en trop ganache. Ils traînent sur Paris qui les voit s'étaler, des sabres qu'au besoin ils sauraient avaler. Aux passants attroupés devant leur habitacle, ils disent entends-les, empire à grand spectacle. Le pape est engagé dans la troupe, c'est bien. Nous avons mieux, Usgar en est, mais ce n'est rien. Le czar n'est qu'un sergent, le pape n'est qu'un bonze. Nous avons avec nous le bonhomme de bronze. Nous sommes les neveux du grand Napoléon. Et Foud, Magnan, Rouher, Parieux, Camoléon font rage. Ils vont montrant au Sénat d'automates. Ils ont pris de la paille au fond des casemates pour empailler ton aigle au vainqueur d'Iéna. Il est là, mort gisant, lui qui s'y plana, et du champ de bataille il tombe au champ de foire. Sire, de ton vieux trône il recouse la mémoire, ayant dévalisé la France au coin d'un bois. Ils ont à leur haillon du sang comme tu vois, et dans son bénitier Cibourg lavent leur linge. Toi, lion, tu le suis, leur maître, c'est le singe. Ton nom leur sert de lit, Napoléon Ier. On voit sur Austerlitz un peu de leur fumier. Ta gloire est un gros vin, dans leur honte se grise. Cartouche essaye et met ta redingote grise, en quête de liarde dans le petit chapeau. Pour tapis sur la table, ils ont mis ton troupeau. À cette table immonde où le grec devient riche. Avec le paysan, on boit, on joue, on triche. Tu te mêles, compère, à ce tripot hardi. Et ta main qui tenait l'étendard de Londres, cette main qui portait la foudre au Bonaparte, aide à piper les dés et fait sauter le cadre, la carte. Ils te forcent à boire avec eux, écarlier, pousse amicalement d'un coup de familier. Votre Majesté, sire et pétrie dans son antre, vous tutoie et Maupassant vous tape sur le ventre. Faussaires, meurtriers, escrocs, forbans, voleurs, ils savent qu'ils auront comme toi des malheurs. Leur soif en attendant vide la coupe pleine. À ta santé, bois-y, trinque avec Sainte-Hélène. Regarde bal sabbat, fête matin et soir. La foule au bruit qu'ils font se culbute pour voir. Debout dans les traîneaux qu'assiège une cohue, qui rit, bâille, applaudit, tempête siffle entourés de dasquins agitant leurs grelots. Commence par Homère et finit par Calotte. Épopée, épopée, oh quel dernier chapitre. Entre Troplonge, Paillas et chez Dex-Ange, Pitrot. Levant cette baraque abjecte et vil bazar, ô mandrin mal lavé se déguise en César, riant l'affreux bandit dans sa moustache épaisse. Toi, spectre impérial, tu bats la grosse caisse. L'horrible vision s'éteignit, l'empereur, désespéré, poussa dans l'ombre un cri de terreur. Baissant les yeux, dressant ses mains épouvantées, les voix de marbre à la porte sculptée, fantôme blanc debout hors des sépulcres obscurs, se faisait du doigt signe et, s'appuyant au mur, écoutait le titan pleurer dans les ténèbres, et lui, criant démon, aux visions funèbres,
Toi qui me suis partout, que jamais tu ne vois. Quoi donc es-tu? Je suis ton crime, dit la voix. La tombe alors s'emplit d'une lumière étrange, semblable à la clarté de Dieu quand il se venge. Pareil aux mots que vit resplendit Balthazar, deux mots dans l'ombre, écrits flamboyaient sur César. Bonaparte, tremblant comme un enfant sans mère, leva sa face, pâle et lutte, 18 Brumaire. Et voilà, nous arrivons à la fin de notre exploration du 5e livre des Châtiments, intitulé La clope-patte. À travers ses poèmes, Victor Hugo nous a offert une critique acerbe et poignante des abus de pouvoir et des injustices sociales. Son utilisation de métaphores puissantes et d'images frappantes nous rappelle l'importance de rester vigilant face à l'oppression et de toujours lutter pour la justice. Votre soutien est très apprécié. Si cette vidéo vous a intéressé, pensez à vous abonner et à activer la cloche pour ne rien manquer des futures analyses littéraires. Laissez un pouce bleu si vous avez aimé et partagez vos réflexions dans les commentaires. Pour plus de contenu, n'oubliez pas de visiter ma chaîne YouTube. Merci de votre attention et à très bientôt pour de nouvelles découvertes littéraires.